Hello guys, welcome back to my boy Ige Adams Link, and good morning, good afternoon, good evening, depending on where you guys are watching this video from. Make sure you like this video, and for those of you who kept asking where the salary na, today we are posting the shot, and don't worry, today, no dey pass today. We are posting the shot, and if you see your name there, oh, Englishman, no, local man responsible. If you no see your name, oh, Englishman responsible. Oh, no, if you see your name, thank Englishman. If you no see your name, oh, local man. Why you dey always put me for front? Responsible. After I write name, you no dey cross check am. How many you cancel? How many you add? So na two of us do am. Okay, guys. Moving forward, I talked about this girl yesterday, and I just need a little bit of input. I don't know whether you watched the video make I do yesterday about this particular girl, Black Julie. I be no dey around at all yesterday. Black Julie make one guy, because of the way she was dressing though, because of the way she dressed, she went out wearing this Louis. So she went out wearing a very short, do they do this Louis of a thing? So that guy, one guy made a pass, come draw the thing go down. Say, ah, since you say you want wear, me I better help you draw and go down now. You understand? So make I replay the video again. Anyway, if you're interested of, oh shit. No, please. I used to fight men. No, don't try that. I don't like it. I don't like it. See this thing wey you do, no try am for your life. You don't hear me? For your entire life, no try am. You no get OT, abi? I go show you orientation. No. Can you imagine, go dey draw my trouser, you dey jones. Why you go dey draw my trouser? Now, is that how you people do in your hotel? Why is he drawing my trouser? Do I know him? If I start to dey show am street level now, e go be as if I come person hotel dey do anyhow. Why you go dey draw my trouser now? Come here, you see say I be girl, you dey draw my trouser. Wetin happen? That is how people be humiliating people in this hotel. Be like say I no go dey come this hotel again. So I should see the matter now. Normally, I will start from the guy place based on say na content this guy dey do. I believe say the guy see camera. He see person with camera for the front, guy front. So sometime, because she may dress wayward. No be say I support her dressing. She may dress wayward, but if you observe, everybody get their pattern of dressing their own content. She, because based on one or two content I don see wey she do, she dey into dancing and everything. She dance and she, na her own kind of way. I didn't support her. But for the guy, you say you already see this girl for street dey waka on her own. You are, you guys, a way you can even tell her to, I mean, baby, no, dress well now. No be to like wan embarrass. There's a way we can correct things, not to go in a kind of insult way. So now imagine say maybe this girl don do on her own with friends or with people. To me now, you embarrass her. Before you can do this kind of embarrassment, maybe you don see the girl, like, talk to her two times, three times, and babe, this thing no dey pure. Now you see camera on the front of you, you know say that they do content. No now. No. The girl, I know, no be say I dey support the girl dressing. But that is the way she say her own content. You don just see Mr. Sabi Rose now, with the way wear blue and black with tie, and with that in tete shoe. Imagine say I come slap am say, why you dey always wear blue? You don see Black Julie picture before? But me, I go on Google, me, you, so. Make I give you, make I go on Google, me, you see Black Julie picture. Based on what I said, I be talking say it's no be content, na lifestyle. I don't know about it because I never follow her before, so I never even open her page before. You get my point? Yeah. I'm just saying based on what I saw on that video. Well, based on what I saw, wetin I be reason yesterday was like, there are different ways a guy should. She no, he no get the right. The guy no actually get the right to dey embarrass anybody like that. You understand? I think the person who I thought he go even get the right small, maybe na her brother. You understand? But if that brother no even still get the right, talk more of you, a complete stranger. It just mean say you wear your head waka as a guy. To dey do like that kind thing, you know, and you no get own training, nothing, nothing like that. But then again, the guy dey bad. Now, going to now Black Julie. You know, they say na where person right for stop, na another person right for start. Yeah. If you get right to waka naked, you express yourself, you waka naked for outside. Me, na where your own for cost stop so, na so my own for start. Because me, I also get right. Me, I no see all those kind of rubbish wey they do. Understand? And you no go expect me to close my eyes. Understand? I get right, fundamental human right to express. But there's a way you can do it. Ah, no, no, I'm not talking about the guy. I'm not talking about the guy now. I get right over that one. Because of, say, content wey people dey create, na we go tolerate certain things like this. Oh, I don't know, maybe you don't know about this Igbo guy. Na content creator too. The guy dey always use one language. I don forget his name, but they always use one language. Agaba has spoken. Many people, I believe many viewers will know. Na guy wey be say dey waka for street. Only wetin dey look for. People, girls wey no dress well. Okay, I see that. That guy na mumu too. Wey dey pour water. That na mumu too. But before him dey do him own, one, e go embarrass you, then set you up. Before him go do him own, Agaba go call you. You be say camera go dey one place. Okay, na acting. Na acting. Wey dey pour water. Na your own culture be Okay, you don tell the girl already. You no go tell the girl. The girl no dey know. I don watch that guy. That one be content. That is harassment. No. In the country, they go sue that guy. Yeah, yeah, I know, I know. It's harassment. They go burst the head. I don't regard that content. No, me, I know. I'm just saying. Okay. No, I just want use that force free. Say you say this guy do am like that because this guy wey put this girl through am now. No be say this guy dey do content or anything. He just dey make this thing bad now. They are both the same thing. Wait now. In fact, na that guy wey dey do content, na him worse pass. Okay. He dey use person life do content. Content. Come even settle the person like slave. It's even worse than this guy. No, just waka. Don't get me wrong. I'm not saying that wetin Agaba do dey right. I just want you only wetin Agaba use based on the way wey they treat them, the way based on camera wey even follow e dey wrong. I know, but I just want like Agaba wey we call you as a young guy, say, "Bro, babe, abeg go back, I go change." Now you no go know say camera dey, mic dey. You no go know. So you go want am for what now? What who get? Who you be wey you tell me say make I go back because my dressing? For there, before you know, you go collect bottle water dey pour you. So now this very guy, I just wan use that phrase. Okay, now you see girl like this. Yes, say you no even see the camera. You no even know say na content they dey draw. Ah, babe, for me, this is No, no be the guy they talk about now again. Okay. The guy own wrong. Okay, okay. He wrong. I'm talking about the mode of dressing of the girl. Me, actually, if you no be now when you open the, You don't watch I tape that year. Na only a dancing video I dey watch. I say I don see a two or three dancing video. You get one wey even go to inside market, which she that sagging, that way of sagging of a thing that she used to. She dey kiss girl. She dey rub girl. I no even know how this shot. All those time. What I'm just saying is that if you check, like me and you and I don't already know. Now all those crazy stuff dey trend pass. Yeah, yeah, yeah. Understand? Yeah. And it's quite unfortunate. Say we are gradually losing our ways. You understand? I'm keep saying a time will come when we totally forget the meaning of right or wrong. That one dey. Because of say we just want to belong to somewhere, you know, live with the current century and everything. Well, is there anything you talk again? Make we talk about this 21 billion drug, 2 point something billion drug dealer. No, just do am. We'll leave this game matter. Well, check out this 72 years old drug dealer that was arrested. Yeah, that was yesterday, I mean, day before yesterday, on Saturday. And this guy, the crazy thing about this arrest was it's not because of the man or maybe in a new thing for drugs matter. Na because of the loads of drugs, the quantity. Carry them put for bag with so much infantry, with big mind, say nothing dey happen. Like person go carry igbo for pocket, e go dey fear. Like make dem no catch am. But person load correct igbo put for bags. Na six, seven bag o. Yeah. Put for past as if nothing dey happen. However, I was caught. But my own be say, for my mind, I think that guy already did an inside job, settle people. But however, e backfire. Okay, you make a point, because if you no settle people, you no get that kind of rest of mind. Based on wetin me I see, you settle people, you no settle people for this kind of matter. They say when you are greedy, you are greedy. Bro, people, based on wetin you talk, say people hold igbo for pocket. They dey look back and front, maybe police dey follow them. You now, you no carry one bag. You no even put that, you no put the igbo inside cloth. The seven bag, na igbo, pure igbo full am. Me, I get you, I get your point o, if e settle. But wetin me I dey reason for the guy matter, I no sure say I no fit call this one drug dealer, because drug dealer dey get sense. You know when they say you be baron for drugs, e mean say you don dey do the business, dem no dey catch you. Maybe na first assignment wey this one wan go, he wan come do am, he wan hammer at once, because this pure greed now. So wetin me I believe say, e get wetin this guy don involve himself wey he believe say maybe dem no go see wetin he carry. You know, e get some things wey you go wan do. E get some movement wey you go don move. Some baba go don tell you say, "My son, if they open that bag, na clothes they go dey see. If they open that bag, na clothes." Baba, maybe baba go carry cover him eye, he open eye, he see. "Ah, baba, you work o, na clothes I see o." So you don believe. As he dey tell you, no be everywhere jazz dey work. You go carry jazz enter bank, e no go work. No, they put mercury there. Mercury dey airport already. No be say maybe. You carry jazz enter bank, e no go work. You carry jazz enter airport, kò lè work. E no fit work. Maybe after you come comot for airport o, e fit work, I no know about that. But so far you dey airport, kò no work. So I believe this guy get with that thing wey he believe in, say they no see this thing I carry. I tell you one story wey my mother be tell me now. Based on say this guy go villa, they give am jazz wey dey disappear, they no dey see am. The guy carry empty bag enter bank. Money wey he no even dey greedy, he no carry gun, he no go where they dey store money. Money wey dey counter wey they don in bulk, the guy just dey pack am inside bag. Based on say the guy believe say nobody dey see am. Nobody dey see am again. But even the smallest baby for that bank, "Ah, wetin dey do this old man wey dey pack money like this?" You get my point? So e get, I believe say na that kind of thing that guy don do. Because if you no do that kind of thing, bro, you no get that mind. Seven empty bag full with weed. Weed. And you expect say you go waka go. Ah, how you wan even do am? Ordinary you wey dey travel, normal travel, wey be say you get your confidence based on say na you arrange your bag, your cloth. Sometimes they go open bag. I don't know, maybe that thing don happen to you before. Wey be say you with your confidence, they open your bag, but you still dey fear. Yes, exactly. I still dey fear. You still dey fear say you say, "Ah, you sure say I go check this bag well well? You sure say after I go arrange this bag, they no put something?" Talk less of you come put a full load of igbo. No be small small bag o. So I believe say the guy depend on something, but the thing he help am up. You know say all those people dey always work with native doctor, like you said. Yes, yeah. And also settlement as well. The two fail am. You know why I get your point o, but you know why I believe say settlement no go laugh? If the settlement laugh for you of going, what of you of landing? And you hear say based on our country, hear say corruption dey, everybody dey find small small tips. If you give tips, I be no be say tips no dey that way too, but you no fit compare that way level and here level. So if you sell, if you buy here, how far we dey? Because as I dey check am here, I never go before, but based on wetin I hear, as they dey check your bag, they dey check am there too. So wetin we dey talk? Now you believe, I believe say na Baba Bros. You believe say they no see you here, they no see you there. Because that thing it's too much now. It's too much. So na wetin me I just see for the matter be that. Okay, guys, thank you very much for watching. Englishman have spoken. Catch you next time. Peace. You no dey call me Englishman. No change my name for me. Yeah, your name will change. No, no dey change my name. Give me for that local man. Your name will change. No joke about it.